Baby, let's get honest. Alright ke mphulaphula kwimizuzu 20 minutes kubethe phakhe intsibi ka-8 o'clock anditshilo ke ndathi ke siya kwezenzekayo kwisithili sikatshonyane ngolusuku lwanamhlanje kanti ke sijonge ke komasipala ombaxa waseKrisani kanti ke mphulaphuli weVukani FM phake kwikhasi lethu likafacebook sele ke sijoyinwa nguye ke ngakumbi ukhansila Malibongwe Fatyela uphuma phake Krisani District Municipality MMC Municipal Health and Community Service. Jonge ke kwi-International Day for Disaster Reduction sizawuva banzi program yabo yanamhlanje. Khansila Fatyela tata basikubulise enkqubeni sikunike L2 uzibulisele kumphulaphuli weVukani FM ngale mini namhlanje. Mandibulise msasazi kuwe, ndibulise kulo lonke uluntu lwaseKrisani District Municipality. Ndibulisa kusasa njengelihle igama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Nkosi kakhulu khansila sibulele tata ngokusijoyina ngakumbi apha ke enkqubeni sijonge kwiprogram enikeza umdla kakhulu ngalimini namhlanje nalapho sijonge ke ngakumbi ke kwi-International Day for Disaster Reduction 2025 ungakusicacisele banzi ngakumbi ke ngenicwangcisileyo njengomasipala ombaxa namhlanje. Msasazi masibulele lithuba inisipha lona okokuba sityebisele uluntu ngolu suku esilibiza ngokuba i-International Day for Disaster Risk Reduction. Usuku ke lubekelwe bucala United Nations kwilizwe ngokubanzi kwihlabathi lonke okokuba kuzanywe ukunciphiswa amathuba okwenzeka kweengozi neemeko zikaxakeka. Msasazi namhlanje siyiKrisani District nomasipala wase-Emalahleni phaya kulaa ward inguward 8 apha eMalahleni sizawube sikwisikolo ekuthiwa iNgonyama Senior Primary School nalapho sizawube siphethe khona ke le program soyicisile ke msazi ye-International Day for Disaster Risk Reduction. Sijonge ngakumbi abantu mhlawumbe kulindeleke into yokuba babe yinxalenye yale program ingaba ngobani ikhansela? Msasazi njengoba siyazi uba le program ummo wayo kukuxhobisa abantu ngolwazi oluphangaleleyo lokukhusela okanye ukunqaba ngabikho zimo zikaxakeka, le nto kuthiwa yi-risk awareness kwakunye ne-disaster reduction. So siza kunika abantu ngolo lwazi. Phaya ke msasazi kulindeleke uluntu lwaseMalahleni ngokubanzi, ngakumbi uluntu lwala ward enguward 8 kwakunye nabantwana besikolo njengoba le nto msasazi siza kuyibambela kwesaa sikolo saseNgonyama. Sifuna ukuxhobisa abantwana msasazi, kaloku kukho isiXhosa esithi bagotywa bebatshe. Sifuna ukuxhobisa abantwana ke msasazi ngolwazi oluphangaleleyo lokokuba bakwazi ukuncedisa kumaphulo okuba kwenziwe unako-nako wokokuba iingozi, iimeko zikaxakeka kwakunye nezinto ezibangwa yimeko yezulu sikwazi msasazi ukwenza ukuba zingabi nachaphaza libi eluntwini. So yeyona nto leyo sijonge kuyo namhlanje. So ngokubanzi msasazi sijonge uluntu lonke phaya namhlanje kwakunye nabantwana bezikolo. Asijonganga esaa sikolo sodwa kuthiwa iNgonyama, nezinye izikolo eziphaa kufutshane kunye nazo zizawuthatha inxaxheba ke kulo mcimbi oza kubanjwa namhlanje. Amazwi ngakumbi okumema nje uluntu olukufutshane lube yinxalenye yale program khanseli ngabe uthini? Msasazi siyafuna ukutsho sithi uluntu maluze kule lwazi msasazi luzokuthathela kula macebiso neengcebiso eziza kunikwa phaya, ngoba yonke into ejonge phaya kukunika uluntu ulwazi kwakunye namacebiso okokuba benze njani na kwiimo zikaxakeka. Siyayazi msasazi okokuba sine-South African Weather Services esisebenzisana kunye nayo ekhupha mihla yonke amacebiso okanye iingcebiso ezimayela nesimo sezulu. Kodwa xa singakwazi ezo zinto ezo msasazi ukuzi-interpreta, le nto kuthiwa sikwazi ukuzicacisa uba zithetha ntoni na kuthi, ingasenza loo nto singazihoyi ezaa zinto.
Msasazi siyayazi ukuba phaa kwi-weather chart kuyakhutshwa izilumkiso uba kuthiwe ngu-level 2 njalo njalo ngu-level 4 ngu-level ntontoni. Kanti kubakho njengayizolo msasazi xa sijongile into yoba nje namhlanje khange ndibe nalo ithuba lokukhangela imo yezulu. Kuba khona phaya mhlawumbi kubekho ukuzotywa phaya kwi-weather chart yegqange lomlilo elibomvu msasazi. Ezo zinto zonke zenzelwe ukucebisana nabantu ngoba xa kuthiwa kukho amathuba emililo, ayithi loo nto kuza kutsha kodwa kuzama ukuboniswa ukuthi amathuba emililo aphakamile kakhulu. Ifuna ke loo nto abantu bathathe inxaxheba xa kuvezwe ezo zilumkiso zinjalo ukwenzela into yoba bangabeki nje naphi na izinto ezinokwenza into yoba kuqhambuke imililo msasazi. Ezi toti msasazi zeedum, iitoti zezipreyi, ezi zinantsika zithi xa sigqibileyo ukuzisebenzisa sizilahle naphi. Ezaa zinto msasazi ziyakwazi ukuqhushumba xa zishushu kakhulu. Yile nto kude kubhalwe naphaa kuzo into yoba mazingabekwa kwiindawo ezinobushushu obugqithileyo kwizinga elithile msasazi. Naphaya ke msasazi emadlelweni xa kukho ezaa zilumkiso kuyakwazi ukuvela kuqhambuke imililo kungakhange kutshise mntu kodwa ngenxa yezinga eliphakamileyo lelanga eliye lithi mhlawumbi xa lihlaba kwizinto ezifana namatye neembodlela ezinoba ziphaya kwenzeke uqhambuka kwemililo msasazi. So ngamacebiso lawo esiza kuwanika phaya namhlanje ukuthi uluntu lungenza njani ukuze luphile ngaphandle kwengozi msasazi. So ukhona ke usodolophu waphaya ozawuthetha usodolophu wala masipala waseMalahleni, ukanti nosodolophu womasipala lo umkhulu eChris Hani uza kunika ke intetho ephambili msasazi yokunika nokuxhobisa abantu uba sihlala njani na kwezi meko ziphakame kangaka. Siyayazi msasazi uba sikwixesha elibizwa ngokuba lixesha le-global warming apho singakwazi nathi ngokokwethu ukunqanda ezinye izinto esasingaqhelanga uba zenzeka ngolu hlobo kodwa ngoku zenzeka ngale ndlela zenzeka ngayo. So kufuneka abantu baxhotyiswe into yoba siphila njani ke kule meko sikuyo. Apha ecaleni kwethu msasazi e-OR Tambo District Municipality siyayazi okokuba kwezi nyanga zigqithileyo kwenzeke imvula phaya. Siqhele okokuba imvula azini ebusika kweli cala lethu, zina ehlotyeni. Kodwa kwenzeke imvula phaya zenza ukhukhuliso kwenzakala abantu kwasweleka abantu abangaphezu kwe100. So yiloo nto ke kufuneka abantu baye kwiiprogram ezifana nalena siza kuyibamba namhlanje ukuze bayokufumana iingcebiso ezifanelekileyo zokuthi ubomi bethu singabulungisa njani na kwezi meko zikhoyo phandle apha. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu mphulaphuli ke nguye ke lo kukhansila Fatyela sincokola ke ngeprogram yanamhlanje ke umdla kakhulu International Day for Disaster Risk Reduction 2025. Khansila nithe qolo ukuthi ibhaza lala ngakumbi ebahlaleni nibafundisa ke ngemicimbi ekumila kunje. Ingaba siyawubamba umcimbi singabahlali ukuncedisana nani ningumasipala xa nisiya ebantwini nibacacisela ngamaphulo akumila kunje? Hayi msasazi, masincome futhi masibanike, masibaqhobele izandla abantu bakulo. Bona okokuba kukhona ukuphakama kwezinga lolwazi ebantwini. Njengoba sixakeke kangaka nje sithe bhazalala singena phakathi kwabo, siyabona okokuba yonke olu lwazi nale nkcubeko sibanika yona iyancedisa msasazi ngoba ehlile nawe uba unokuqaphela amazinga eengozi neemeko zikaxakeka phakathi kwabantu. Futhi ke ngoku sifuna ukubakhuthaza ngakumbi into yoba mabathi gqolo ukwenza loo nto ngoba loo nto incedisana nokugcinwa kwempilo nobomi. Xa kukho msasazi izilumkiso ezithi kukho imvula ezimandla ezilindelekileyo, ngakumbi nekuba zifike phaa ku-60% nangaphezulu, abantu mabangathumeli abantwana kwiindawo abayaziyo into yoba xa benqumla kuzo ubomi babo bungasesichengeni babayeke behamba bodwa. Siyayazi ke kule ngingqi yethu kaTshonyana abantu bayaya emifuleni nasemilanjeni ukuya kuncedisa abantwana ukuba bababone into yoba baphumele kakuhle ukuya ezikolweni nokubakhawulela xa bevela ezikolweni. Siyabona futhi msasazi kule ngingqi yethu uba zinciphile iingozi apho abantu bathatha khona amathuba, le nto kuthiwa i-chance taking yokufuna ukuwela ngezithuthi kwimilambo nemifula. So ezo zinto ezo msasazi zisibonisa ukuthi la maphulo siwenzayo ayancedisa kakhulu ukuphakamisa ulwazi ebantwini. So sifuna ukuncoma kakhulu. Sigqitha kwisizini ngoku msasazi yemililo, le nto kuthiwa yi-fire season. Asikabi nazo msasazi apha eChris Hani iimeko apho zikaxakeka apho sibizelwa khona kusithiwa nanga imililo because abantu baqale ukutshisa amadlelo bengasazisanga. So siyafuna ukutsho sithi ewe amadlelo wona mawatshiswe kodwa ngokufanelekileyo.
Iiofisi zethu ezikubo bobathandathu abamasipala baseChris Hani makwaziswe kuqala ziinkosi nezibonda nee-ward committees okokuba sicela uyawutshisa idlelo ethile ukwenzela into yoba sikwazi nathi uba khona sibone okokuba lo mlilo sezibeke ubomi babantu esichengeni. Zonke ezo nto ezomsasazi ziyancedisa ukuphakamisa izinga lokhuseleko phakathi kwabantu. Nkosi kakhulu Khansila. Tata masibulele ngexesha othi wabeke usipha lona kwalapha ke enkqubeni sithembe neprogram yanamhlanje iyaba yimpumelelo. Umsasazi sibamba ngazibini nathi kuni sibulelele kakhulu kwiVukani FM ngalo msebenzi omhle kangaka wenzayo ukugcina abantu befuthiwe ngakumbi kulwazi olufanele ukuba lugcine ubomi babo amaxesha onke. Inkosi kakhulu. Nkosi kakhulu Khansila Fatyela ngumasipala ombaxa waseChris Hani, mphulaphuli weVukani FM kwimizuzu